Selâm aleyküm, hayırlı künler, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünim. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza ağa Şevkiyev. Riza ağa, selâm aleyküm, hayırlı künler. Aleyküm selâm, hayırlı cumalar. Riza ağa, demek, soñki künleri ve asıl da bu vaqıtları Ukraina ordusı içün ğayet muvafaqiyetli olğanını qayd etmege mümkün, zira Ukraina ordusı artıq Herson vilâyetiniñ bir qısmını işğalden qurtardı ve Herson şeerine kirdi, anda Ukraina ordusını insanlar qarşılaylar, işte bayraqlarnen, milliy marşlarnen ve ilâhre. Bu meseleler etrafında siziñ teessuratlarıñız? Ebet, bu künler bir, bir quvanç künleri dep sayam. Çünki mına Qırımğa taraf başlandı ücüm etilmege. Bizim Ukraina askerleri ögge keteler. Em olarnı kimse tutıp olmay. Tap Rusiye prezidenti ya generalları, olar da şaşmalaylar. Meselâ, Putin bir üç-dört kün evelisi Hersonnı qaldırmacaqmız, soñunare tutacaqmız dep öyle buyruq berdi. Ondan soñ bir kün keçmey Şoygunen, bu glavnokomanduyuşiy çıqıp, dediler, biz Hersonnı taşlacaqmız, Hersondan çıqacaqmız dep öyle bir prikaz, buyruq berdiler. Buña da bir seyirlenem, çünki glavnokomanduyuşiyniñ buyruğın becermeyi özleri buyruq çıqaralar Hersonnı taşlamaq içün. Ebet, bularnıñ Şoygunıñ buyruğı da uyğun kelişe, çünki olar añlaylar, Hersonnı tutıp olmaycaqlar, tırışalar, ebet, andan öz askerlerini çıqarmağa tırışalar, özleriniñ tankların çıqarmağa, amma keçke qaldılar, keçke qaldılar, mına bugünki haberler, dünki haberler, köpürler patlana, özleri patlatalarmı, bizimkiler patlatamı, ne olsa da, bu informatsion efirde böyle malümatlar kele, şey, Herson, Herson etrafında 5000-den 10 biñgere rus askerleri plenge tüşecekler. Olar çaresiz qalacaqlar, olar yetiştiremaycaqlar çıqmağa. Ebet, mına böyle aldamız. Mına ondan başqa, mına prezident Zelenskiy dün ayttı, 41 köy boşalğanın. Bugün de ket-kete aytıla, ukrain bayraqları anda-mında asıla. Herson daa bütün boş olma, boş boşatmadılar amma, amma ukrain bayraqları, şükürler, partizanlar çıqıp asalar anda-mında. Belli ki, Hersondan da olar çıqalar, onı tutıp olmaycaqlar. Ve tez künlerde Herson, bu sol, Dnepronıñ sol tarafı bütün boşatırlar, rus askerlerini plenge alırlar, andan Kahovkağa çıqarlar, suv meselesi de qısmet olsa, bizim qolumızda olacaqtır, onı da qapatacaqtırlar ve azırlıq etecektir devam etmege bu ucumlarnı, çünki toqtatmağa mümkün degil, toqtatmaq bizge havflı olmaq mümkün, çünki Rusiye başlar tırışa yana küçler cıymağa, andan-mından raketalar, bir şeyler satıp almağa. Amma bugün o şaşmaladı, bu ucumnı bizim bizim ordumız devam etmek kerek. Qısmet olsa, öyle de olur. Ya mına bazıları dey ki, demek, rus ordusı Hersonnıñ sağ tarafından böyle taktik işler içün çekile ve Ukraina ordusına böyle bir ciddiy saldırı operasyonını planlaştıra dep aytalar. Mına siziñ fikriñizce, rus ordusınıñ, demek, Herson bölgesiniñ sol tarafından çekilmesiniñ esas sebebi bu küçlerni ğayıp etkenlerimi? Mında eki bir fikir bar. Birinci fikir, aytqanıñız, o, sağ tarafqa keçip de, olarğa o yerge azırlıq tutup, ukrain ordusın bu sağ tarafqa yol yibermemek iş alıp barıla. Ondan başqa da bir fikir de bar, olar mümkün bu orduların, mında boşağan, boşanğan orduların yollacaqlar bu ne Donetsk tarafqa, o yaqtan tırışacaqtırlar, belki ücüm etmege Harkov taraflarına, öyle bir böyle fikir de bar. Ondan başqa mından o bu Herson tübünden böyle bir kaçtı, güzel orduların, bilgili orduların olar anda çekecekler. A bir yerge qaldıracaqlar bu çmobiklerni, olarnı qaldıracaqlar, ana ukrain raketleri, puşkaları atıp olarnı yoq etmege, olarğa yazıqsınmayıp, amma elitnıy, elit ordusın çekecektirler Herson tarafına, anda bir ücüm başlamaq içün. Öyle fikir de bar. Ebet, terenden onı bilmemiz, er şey, olarnıñ qafalarına olğan fikirlerini biz bilmemiz, amma yaqınlarda o da belli olur. Amma na tırışsalar bile, endi bu küz kampaniyası Ukraina yana da yeñdi. Ana, bu üçünci kampaniya, böyük kampaniya. Ebet, bilemiz, birinci kampaniya bu baarde, qışta başladı, ne, Kiyev taraftan olarnı üşküttiler. Soñdan ekinci kampaniya başlağan soñ olarnı bu Donetsk, Herson, a, Harkov. Birinci kampaniya Kiyevdeymiş, ekinci kampaniya Harkivdeymiş. Harkiv taraftan çektiler. Mına bu üçünci küz kampaniyası, onı da yeñdiler. Bilmem, qışta şey, belki bir qış kampaniyası da olur. O, bilesizmi, bizim bu şey, şimdiki cenk tek askernen yeñilmey, raketalar olsa, Amerika, Avropa böyle raketalar berseler, kelişken soyları, men bilesem, qışta da bir kampaniya çıqarırlar ve sağ, Dneprniñ sağ tarafına keçip, Qırımğa yaqınlaşmaq içün areketler yaparlar. Yani siziñ fikriñizce, yani siziñ fikriñizce Herson vilâyetini tamamı ile işğalden qurtarğan ki, ondan soñra Zaporojye de bar, Mariupol tarafları ve ilâhre, demek Ukraina ordusı Qırımğa mı kirecek ya da Qırım sıñırından işte o tarafqa, Mariupol tarafına ilerleycek? Men belesem, ebet, strategik taraftan baqqanda, Mariupolnı mutlaqa almaq kerek. O strategik yer, yollar. Men belesem, bu Hersondan soñ, belkim de, birinci Mariupol tarafına ücüm eterler. Ondan soñ da andan çekip yaqınlaşırlar Qırımğa. Öyle olsa edi, belkim de, daa yahşı olur edi. Çünki eger andan başlasalar Qırımğa yaqınlaşmağa, Qırımğa yaqınlaşqan soñ belli olacaq, Qırımnı, Qırım Rusiyeniñ qoluna qalmacağın ve andan başlaycaqlar olar özleriniñ ordularını çıqarmağa, bu kelmelerini çıqarmağa tez-tez. Belkim o zamanda belkim ultimatum qoymaq mümkün, mına sizge, meselâ, bir vaqıt berile, eger o vaqıtta. Siz köpürden epi, episi askerleriñizni çıqarsañız Qırımdan, biz o köpürni patlatmamız. Eger böyle diñlemeseler sözlerimiz, o zaman Qırım köpürini de patlatmaq kerek olur ve olar deñizden yaldap, kim, kim nasıl yaldacaq, öyle qaçacaqtır. O yaqınlaşa, ebet, yaqınlaşa. Amma, ebet, birincide menim istegim, mına Qırımğa yaqınlaşqan soñ, Mariupol taraflardan, Mariupoldan Azov deñizine çıqqan soñ, Rusiye da, Rusiyada, anda Putinden başqa generalları bir toplaşıp, Putinni belkim çetke çekip ya da öldürip tırışacaqtırlar böyle savaşnı bitirmege, çünki añlaylar, bu savaşnı olar yeñmeycekler. Men aytıp olmam, Ukraina Rusiyanı yeñer dep. Rusiyanı, Ukraina Rusiyanı yıqmağa büyük küçler kerek. Bizge öyle küçler yoqtır. Amma Rusiyadan öz topraqların tartıp alıp, artqa qaytarıp, olarnı da üşkütmege öz Rusiyasına öyle çaremiz bar. Endi bütün dünyada böyle pozitsiyağa tura, keskin tura. Olar añlaylar, er şeyni qaytarmaq kerek ve Ukrainağa reparatsiyalar tölemek kerek. Onsuz o bu savaş bitmez. Onıñ içün bellesem, eger andağı generalitet böyle toplaşıp, Putinni yoq etip, böyle peregovorğa çıqsalar, qan da çoq tökülmez ve Qırımda da böyle bir büyük savaş olmaz. Amma siziñ fikiriñizce, doğru yol olur edi. Putin buna razı olurmı, yani Qırım etrafında muzakereler başlatmağa? Zira artıq 8 yıl devamında biz Qırım etrafında muzakereler işte yapılmasını talap etemiz. Rusiyede ise er daim aytqanlarına köre, demek Qırım etrafında iç bir muzakereler olmaycaq, biz Qırım meselesini muzakere etmeymiz, laf etmeymiz, Qırım meselesi qapalı dep, em olarnıñ propagandası, em de idarecilik ayta ve bunı olar er uyğun böyle vaqıtta seslendireler. Şimdi ne olması lâzim ki, Putin ve Putinniñ rejimi, Putinniñ etrafında bulunğan insanlar Qırım meselesi etrafında muzakereler başlasın? Putin añla, bütün dünya añladı, Putin manyak. O, onıñ qafası normal adamcasına çalışmay. Manyak nasıl olur? Manyakqa, meselâ, bir başına bir fikir kirse, o başlay o fikirnen yürmege, özü de duymay neler yapa. Adam öldüre, adamlar, evler yaqa, çeşit cinayet işler yapa. Putin de manyak kibi oldı, özü de manyak. Onıñ içün kerek vaqtında olar, onıñ generalları ayaqqa turacaqtırlar. Olar añla, añlağan soñ, elbet olar añlaylar, tek daa çareleri olmadı qollarına böyle bir areketler yapmağa. Meselâ, G8-de toplaşuvda anda konkret aytıldı, Ukraina topraqları bütün 91-nci senege sıñırları episi qaytarılmaq kerek. Ukrainağa kimse basqı yapmaycaq bu taraftan, tek Ukraina özü saylaycaq nasıl cenk bitecegin, amma topraqlar, Qırım, Donbass, bütünü Ukrainağa qaytacağın öyle qarar çıqardılar. Endi o belli, o yazıldı, o aytıldı. Ondan kimse artqa qaytmaz. Mında sual sadece ne vaqıt ve nasıl şekilde. Misal olaraq, keçenleri Ukraina Mudafaa naziri Aleksey Reznikov böyle bir açıqlama yaparaq dedi ki, demek Qırımnı biz savaşsız. işğalden qurtaracaq ve Ukraina erkânına keri alacaqmız, dep ayttı. Ve bu demek ola ki, bu Rusiyeniñ içerisinde bir de bir deñişmeler demek olacağına ümütlerini besleymiz ve bu deñişmeler etrafında, demek, Qırımnı Rusiye özü bermege mecbur qalacaq, bilmeyim, Putinmi ölecek anda, içeride, bilmeyim, qavğalarmı olacaq, inqilâpmı olacaq, devrimmi olacaq, bilmeyim, amma, demek, savaşsız Qırımnı alacaqmız, dep ayttı Reznikov. Amma bu ne qadarğa uzana bile, bizim o qadar vaqtımız var ki, varmı, eger ki biz daa beş-on yıl aqqında aytacaq olsaq? Qırımda böyle azırlıq aman-aman başlandı. Mına dün haber keldi, ükümet oquv universitetlerde çalışqan bizim halqımızğa böyle bir kâğıt bereler, liste bereler, anda sual yazalar olarğa. Siz nas transportnen, arabanenmi, tirnenmi isteysiz Qırımdan çıqmağa, evakuatsiya olmağa. Bu bir taraftan eki türlü tüşünmek mümkün. Birinciden, o bizim halqımızğa tek berilse, bular tırışacaqlar bizim halqımıznı yana bir yañı deportatsiya yapmağa Qırımdan. Ya da böyle tüşünseñ, olar epsine bereler, ükümette çalışqan adamlarğa azırlıq tutalar, ondan belli ki, olar duyalar Qırımnı taşlap çıqacaqlarını. Onıñ içün de öyle azırlıq yapalar. Mına Hersonnı, meselâ, daa bizim ordumız yaqınlaşıp başlağanda, olar bütün ükümet çalışqan adamların başladılar andan köçürmege, tap bu meditsin malzemeleri, er şeyni çıqarıp, öyle çıqardılar andan. Qırımğa da böyle areketler, adımlar yapqanı belli ki, oña azırlanalar, Qırımda taşlacaq, taşlamağa olarnıñ böyle fikirleri bar. Ana, onıñ içün men bilesem, eger Mariupolğa bizimkiler çıqsalar, bölseler bu Rusiyeniñ orduların ve andan başlansa, bu bir taraftan Mariupol taraftan, ekinci taraftan Herson taraftan bir basqın başlansa, Qırımğa yaqınlaşqan sayı olar mecbur olacaqlar cenksiz Qırımnı qaytarmağa. Çünki Qırımda cenk yapacaq olsalar, Olar anda ğayıplar, olar anda yetiştiramacaqlar ne köpürden, ne gemilerden tez-tez çıqmağa, anda yüz biñlernen orduları anda ğayıp olacaqlar. Onı, ebet, bizim anda yaşağan adamlarğa da bu havflı bir adımdır. Onıñ içün bütün istegimiz cenksiz olar taşlap ketkenler. Bütün istegimiz bu generalitet, Rusiyeniñ generalları aqıllarını toplap bu manyaknı yoq etip de, bu Amerika, Avropa ükümetlerinen çıqış yapıp, böyle bir yolun tapıp, yollarında Zelenskiy kösterdi, bu G-semde onı aytıldı, birinci, Ukrainanıñ topraqların 91 sene geri sıñırlarına episi qaytarılacaq. Ekincide, bütün dünya öyle bir garantiya berecekler Ukrainağa, artıq bu Rusiye basımlıq yapmağay. Üçüncide, anda ekonomik taraftan Rusiye reparatsiyalar Rusiyadan alıp, Ukrainanıñ ekonomikasını kötertip yerine qoymağa ve bu cinayet işke kelişken yuqarı komandirlerniñ, generalların, Putinden başlap, epsin bu halqara tribunaldan keçirmek ve cezasını alğaylar. Mına bu dört sual qoyuldı. Bu dört sualni Zelenskiy yolladı, mına şi G 20 da toplaşacaq, oña da yolladı, dedi. Men oña iştirak etmek içün bu bizim mına dört sualimiz bar, mına bu printsip sualimiz, bulardan artqa qaytmacaqmız. Amma nasıl başlanacaq bu dört sual çezilmege, ana o zaman eger Rusiyağa bu böyle küçler toplansa, Putinni bunkerine qapatıp da, oña söz bermey özleri başlasalar qonuşmağa, anda mümkün tapmağa er şeyni. Meselâ, birincide olar çıqarmaq kerekler bir qarar, bilmem, Dumadamı qarar çıqaracaqlar ya da bu köpek Putinge sıqıp bazı yerlerin yazdıracaqlarmı bir ukaz, anda aytılacaq, Ukrainanıñ topraqları 91 senege episi qaytarılacaq, oña biz razımız, oña qarar çıqaramız ve tırışacaqmız, bu başlacaqmız ucumnı toqtatıp, başlacaqmız askerlerni çıqarmağa andan Ukrainadan. Ebet, bizim orduğa hızmet etken balalar da isteydirler, belki, soñunare Rusiyanı yıqmağa, böyle ucumnı toqtatıp, böyle etmege. Amma men belesem, mümkün edi, eger cenk toqtalsa da, Rusiye başlasa askerlerini çıqarmağa ve cenksiz çıqmağa Ukrainadan, men oña razı olur edim, amma oña ne kerek? Halqara bu beyaz kaskalar, OBSE, OON küçleri, Sovbez, OON küçleri kerekler bu işğal tübüne şey olğan topraqlarğa kirmek kerekler ve olar baqmaq kerekler cenksiz böyle olar çıqqanda er zaman böyle yaramazlıq yapalar, adamlarnı öldüreler, evlerni yıqalar, patlatalar. Amma o zaman bu halqara ordusı kirse Ukrainanıñ bu topraqlarına, olarnıñ kontrolünen Rusiye çıqsa, öyle mümkün olur edi bu meseleni çezmege cenksiz. Men aytam, yana 91 sene sıñırlarına. Başqa türlü eger toqtatayıq ateşni da, biz çıqmağa azırlıq deseler, o becerilmeycek, atışma toqtalmaycaq, olar atarlar, bizimkiler atarlar, amma halqara ordusı kirgen soñ, onı toqtatmaq mümkün. Ana, o zaman da bu iş başlanğan soñ ekinci etap başlaycaq, o, o zaman Zapad, Amerika, Avropa ükümetleri garantiya taraftan bir qararlar çıqarmaq kerekler. O, Budapeşt memorandum kibi degil. Öyle konkretnıy böyle garantiya berilecektir. Ukrainağa plan boyu çizilacaqtır. Güzel silâh berilecektir. Ukrainanıñ özüniñ raketa silâhları olmaq kerek, özüni qorçalamağa ve NATOğa onı almaq kerekler. Ana onda, o zaman o garantiya sayılır. Anda da mümkün aytmağa, mına yarım yılçı bu işlerni yaparıq, bir yılçı bu işlerni yaparıq, anda Sovet Avropağa sizni qoşarıq degen soñ, ana bu episi toplam olğan soñ garantiya dep duyulır, em sayılır, men bilem. O zaman da ana peregovornıy protsess deyler. O zaman peregovornıy protsess başlaycaq reparatsiya etrafında. Sizce bu plan aqiqaten realmi? Yani böyle bir imkân yaqın vaqıtta kerçekleşmesi mümkünmi? Çünki sanki dersiñ Batı ülkeleri de, yani ğarbiy ülkelerniñ bir qısmı da, demek Putinniñ soñuna qadar yeñilmesini ve Rusiyeniñ dağılmasını istemeyler, zira olarnıñ da Putinle, demek, ilişkileri, alâqaları ve eñ önemlisi iqtisadiy alış-veriş meseleleri mevcut. Bilesizmi, Gülsüm, mına fevral ayına olar aman-aman Kiyevge yaqınlaşqanda biz. İnanır edikmi, ana, bir beş-altı ay içine Hersonğa barıp çıqacaqımıznı, o qadar topraqlarnı boşatacağımıznı işanmay edik, asla tüşünmege de qorqa edik. Amma o ola. Endi o başladı protsess, onı toqtatıp olmaz. Ne içün men bu taraftan böyle olurmı, olmazmı dep netem, bu variantlar. Ebet, anda, andağı bu mejnarodnıy, halqara organizatsiyalar, olar toplaşıp, olar bir qararlar alırlar. Bu men özümniñ körüşim, körüşimi aytam, nasıl olmaq mümkün. Vot o zaman peregovornıy protsess başlağan soñ, ana o zaman bu reparatsiyalarnı başlacaqlar. Ne qadar, qaç yılçe Rusiye ne qadar para berecek, ne qadar bedava gaz berecek, ne qadar bedava stroymaterial ve endi ilâhre, onı epsini aytıp olmasın, bu reparatsiya yardımları olmaq kerekler Ukrainanıñ tez vaqtında ekonomikasını kötertmege. Tek Azovstal zavodlarını baqsañız, olarnı yıqtılar, yoq ettiler. Bu promışlennostnı yoq ettiler. Olarnı ayaqqa turğuzmaq içün milliardlar, milliardlar, yüzler, belki mında trillion da kerek olacaqtır. Onıñ içün Rusiye o zaman bu qonuşmalarda aytmaq kerekler, Ayda bizden birden bu paranı tartmañız, biz yıqılırıq. Mına bir yıl, birinci yıl, sene bu qadar para beririk, ekinci sene bu qadar, gaz bedava beririk bu qaç yıllarğa, on yıllarğa. Böyle bir añlaşmalar olmaq mümkündir. Men belesem, bu bu yolğa qonuşıp başlağanda, ebet, soñ dördünci sual, bu olarğa eñ havflı cinayet yapqan neler, generallar, Putinnen başlap, olarnı tribunalğa ketirtmek. Bu bek ağır problema. Eger bu generallar özleri bu cenkte iştirak etken soyları özleri de saqınacaqlar. Olar bu sualden başlacaqlar çekinmege. Ağır olacaqtır, amma yana da olar öyle yaparlar, Putin qabaatını Putinniñ omuzlarına yüklerler, biz bir şey yapıp olmadıq, mına Stalin nasıl olğan, Stalin ölgen kibi, o ölgen künü bütün etrafı başladılar aytmağa, stalinizm, Stalin, Stalin, Stalin. Sanki özleri bayağı kâğıtlar imza çekmediler, anda biñlernen adamlarnı atıp yoq etmege, o zaman Hruşçov çıqtı ayaqqa turdı, o kult liçnost onı etip, amma özü de bayağı böyle qararlar çıqarğan edi adamlarnı atmağa, yoq etmege. Onıñ içün bularnıñ etrafı da başladılar yüklemege bütün qabaatnı bu Putinniñ omuzlarına. Belki o zaman bu tribunal da oña, kim bile, razılıq berip onı tribunalğa çekmege, amma qalğanlarını belki böyle bir çare, nu, nasıl, onı aytıp olmam, onı tribunal baqacaqtır. Belki şu birinci yılları degil, belki bir qaç vaqıt keçken soñ, amma episi cinayetçiler mutlaqa tribunaldan keçmek kerekli. Onsuz olmaz. Eger, eger mına Stalinni, Stalin gebergen soñ, o zaman bu Sovet ükümetiniñ küçü, taqatı olsa edi, bütün cinayetçilerni o zaman suddan, mahkemege keçirip de, türmelerge kimni qapatmaq, kimni atmaq, böyle qararlar çıqsa edi, belki bugünki böyle Rossiya olmaz edi. Çünki er bir cinayetten, yapılğan cinayet mutlaqa cezası yapılacaqtır. Amma ya aç yapılmağan cinayet, cinayet. Bu nege mahkemege çekilmegen ve qarar çıqmağan, o yana da devam etmek mümkün. Yana başqadan, başqa türlü çıqmaq mümkün. Biz onı kördik, mına Rusiye 14 seneden nasıl deñişti, ne alğa keldi, bir faşist ükümeti oldı. Mına, demek, biz, qırımtatarlar, tarihten bilgenimizge köre, demek, Rusiyeden çoq çektik, çekmege de devam etemiz bugünge qadar. 1783 senesinden berli Rusiyede bir çoq, demek, isimler deñişti, amma rejim ve Qırımğa, qırımtatarlarğa binaen yapılğan siyaset bir damlasına bile deñişmedi. Şimdi biz topraqlarımıznı yavaş-yavaş işğalden qurtaramız. İnşallah, aynısını Qırımda da körecekmiz. Şimdi bütün, demek, internet Hersonğa Ukraina Silâlı Quvetleriniñ kirgeni ile tolu, tolıp taşa, demek, videolar yayınlay, Ukraina bayraqları asıla. Ümüt etem ki, Qırımda da aynısını yaqın müddette körecekmiz. Ve faqat, Geografiya deñişmey ve Ukrainanıñ yanında Rusiye degen bir devlet, bu demek ükümetmi olacaq, artıq bu topraqmı olacaq, o qalmağa devam etecek. Demek, biz topraqlarımıznı qaytarğan, işğalden qurtarğan soñra, demek, siziñ fikiriñizce bizim kelecegimiz bu coğrafiyada nasıl devam etecek? Yahşı bir duvarmı quracaqmız olarnen, fiziksel bir duvar ve olar anda ne yapsalar yapsınlar, bizni toqunmasınlar siyasetini alıp baracaqmız? Ya da, bilmeyim, demek bu Rusiye soñra, yuz yıl soñra kene küçlerini toplap, bu biz vaqıtlı, bir vaqıtları bizim toprağımız edi, işte Anayasağa yazdıq Hersonnı, Zaporojyeni, Donetskı, Luganskı, Qırımnı ve ilâhre, keliñiz alayıq dememesi içün, siziñ fikiriñizce bu garantilerni qaydan, nasıl şekilde almağa mümkün? Birincide, bizim halqımız, bizim Qırım topraqları Ukrainağa baqa, Ukraina içinedir. Biz er zaman aytamız, biz Ukrainanen berabermiz, Ukraina içinemiz, tek bir politik organı qurmağa isteymiz, milliy avtonomiyanı, ya da Ukraina içinde ve bütün Ukraina sorağan garantiyalar bu Qırımğa da baqacaqlar. Bizim halqımızdan Ukraina ordusına, Ukraina prokuraturasına, Ukraina SBUsına, er yerge kirip çalışacaqlar. Biz bir halq olıp, böyle çalışmalar pekitip çalışmalar yapacaqtır. Ondan başqa, Rusiye Daa bir variant bar, onıñ devamı, tek Putinni yaqalamaq degil, Rusiye özü de dağılmaq kerek. Em ket-kete oña yaqınlaşamız. Şimdi Rusiye içinde de olar saqınalar, böyle bir parad narodov başlağan kibi başlansa, o zaman Rusiyadan bir parçası qalacaqtır anda Moskoviyağa, qalğan ükümetler ayrı-ayrı respublikalar, ükümetler olacaqtır. O zaman Ukraina er birine özüniñ añlaşmaları, ekonomik, politik añlaşmaları tizecektirler ve böyle yaşaycaqtırlar. Ondan başqa biz aytamız, mına Zelenskiy aytıp çıqqan soñ men ayttım da, garantiya bezopasnosti, o zaman tekrar etem, NATOğa Ukraina kirecektir. Ukraina NATO içinde olğan soñ, Rusiye bütün qalsa bile, Ukrainağa ve Qırımğa olar tiyinmege saqınacaqlar. Ve başqa çare olmaz. Bu tarih, tarih dersi, bugünki tarih dersi, Ukrainağa berilgen tarih dersi, Amerikağa, Avropağa berilgen tarih dersi kösterecek, kösterdi, eger olar küçlerin toplamasalar, eger NATOnı daa böyle qaviyleştirmeseler ve böyle bir qanunlar almasalar, meselâ, özün qorçalama, qorçalap olmağan ükümetlerni bular qorçalamasalar, o zaman dünyada başlacaq büyük qalabalıq, başlacaq cenkler, başlacaq ölümler, açlıqlar ve çeşit dünyanıñ soñuna ketirmek mümkün. Men belesem, bu. Ukrainağa ücüm etilgen savaşnen çoq ükümetlerde aqıl toplap, öyle qanunlar alırlar, devamı, meselâ, yüzer yıllar böyle yañıdan böyle ne cenkler çıqmağay. Men bellesem, o zaman Ukrainada qırımtatar halqına da garantiya olur, artıq bizlerge tiyinmegenler, bizim halqımız Vetanğa yana qaytıp kelgenler, bu 1783 seneden beri endi yana da bir deportatsiya oldı, yani biñlernen, biñlernen, on biñlernen halqımız çıqıp bütün dünyağa dağıldılar, kim cenkten saqınıp, kim işğallardan saqınıp, kim bu mobilizatsiyadan saqınıp, yani halqımız böyle alğa qaldı. Bu Ukraina yeñgen soñ halqımız episi Vetanğa qaytmaq kerekler, mutlaqa qaytmaq kerekler, yaşlarımız qaytmaq kerekler ve özümizniñ respublikamıznı qurmağa, özümizniñ evlerimizni qurmağa, özümizniñ halqımıznıñ medeniyetini kötermege ve böyle yaşayış, güzel yaşayışqa bizim halqımız mutlaqa bu yüzge, yüz, 200 yıl, aman-aman 300 yıl olacaqtır. Bizim halqımızğa bir raatlıq kelmek kerek, biz halqımızğa bir kün açılmaq kerek de, normal şekilde yaşap, çoqlaşıp, ögüne kelecegin körip, artıq bir zaman böyle cenklerge rast kelmegen. Ya siziñ fikriñizce, bu Rusiyeniñ federativ cumhuriyetlerinde böyle bir muhalefet areketini başlay bilecek küçler şu an mevcutlarmı? Ya da böyle bir muhalefet liderleri anda tamamen Rusiye tarafından bastırıldı? Yana da mına ne qadar, ne zaman Putinni yıqmağa küçler ayaqqa tursalar, Rusiye generaliteti ayaqqa tursa, olar Putinni yoq etken künü bütün respublikalar, federatsiyalar ayaqqa turacaqlar. Episi de qoşulacaqlar bularğa yañı bir model qurmağa. Yañı model, Rusiyeniñ yañı bir modeli qurmaq içün anda çeşit mesele olmaq mümkün. Ondan da bu Amerika, Avropa ükümetleri bek saqınalar bu özara cenk, grajdanskiy voyna çıqmağa, ondan saqınalar. Belki ondan da keçecektirler. Rusiyeniñ tarihine baqqanda, olarğa er zaman böyle ükümet, olar Rusiye içinde böyle cenkler, grajdansk cenkleri keçe. Onıñ içün nasıl olsa da dağılmağa, Rusiyeniñ dağılması mutlaqa kerektir. Em oña birinci azırlıq tuta bu, meselâ, men menimcesine, mına Çeçenistanda olar Ramzan böyle diktator olğanı içün, onıñ halqı başqadır. Onıñ halqı duydu bir ne Rusiyeniñ padişası küçü bitkenin, olar ayaqqa tururlar. Birinci çıqardılar Rusiyadan ve ayrı bir Kavkaz ükümeti olmaq mümkünler. Anda olarğa qoşulmaq mümkünler, özleriniñ federatsiyası, Kavkaz halqları. Amma nasıl olacaq o, nasıl keçecek? O zaman saqınamız, biz elbet saqınamız cenk çıqmağa, çünki cenk çıqsa, anda türk halqları bar, musulman halqları bar, anda da qan tökülmesin, elbet, biz istemeymiz. Onıñ içün cenksiz protsess keçse, o daa yahşı. Belki öyle de olmaq mümkün. Öyle de olmaq mümkün. Ümüt etemiz. Taqip etecekmiz ve eñ önemlisi, bizim vaziyetimiz etrafında da siznen laf etmege ister edim. Riza ağa, siz nasıl tüşünesiñiz, demek, Qırım işğalden qurtarılğanından soñra Qırımnıñ kelecegi ve Qırımda bizim halqımıznıñ kelecegi aqibeti nasıl olacaq, siziñ fikriñizce? Mına, aqlarımız meselesi etrafında bizni nasıl bir kelecek bekley? Bu Yeñi bir davamı? Yeñi milliy ğaye etrafında toplanğan bir küç ve milliy, demek, aqlarımıznı savunma yöñelişinde başlatacağımız bir areketmi olacaq? Ya da zaten, demek, Ukraina artıq qırımtatarlarnıñ kim olğanını bile, bizge böyle separatist közünen baqmay ve bizlerge istegenimiz şeyler berilecek, aqlarımız tanılacaq ve ilâhre. Ya da aqiqiy bir böyle milliy areketimiz Daa faal şekildemi başlatacaq, yañıdan doğulacaq? Nasıl tüşünesiz? Nasıl siz köresiz asılda Qırım işğalden qurtarılğan soñra bizim Qırımdaki vaziyetimizni ve, demek, pozisyonımıznı? Bu Qırım işğallıqtan qurtarılğan, çıqqan soñ, men bilesem, bizim milliy areket daa bir yañı bir durumğa, stadiyağa çalışmaları başlacaqtır. Milliy areketke qoşulacaqtır. Bu bizim bayağı halqımız, yaşlar Ukrainada askerlik keçeler, cenk eteler. O bir yañı bir küç kelecek bizim milliy areketke, printsipial küç. Olar bir, belkim, bir, belkim, bu özegi, yedro olmaq mümkünler ve olarğa qoşulacaqlar. Bizim yaşlarımız dünyada oqup bitirip, mına bu yıllar içinde güzel universitetlerni, Avropa universitetlerini bitirip, bilgili yaşlar kelip ve o yerge qoşulıp, ve, ebet, olar arasına olacaqtır bizim eski milliy areket iştirakçıları, qısmet olsa, bizler de qoşulacaqmız, ondan çette qalmacaqmız, qısmet olsa, sağlıq olsa, onı başlacaqmız beraberlikte çalışmağa ve Devamı, bizim milliy küreşimizniñ devamı etmege milliy avtonomiya respublikasını Ukraina içinde qurmağa. Em bu adımlar endi başqaca yapılacaqtır, ükümet başqaca baqacaq bu bizim areketlerimizge. Şükürler, böyle prezidentler olsa, Zelenskiy kibi añlağan prezidentler bizge qol uzatacaqtırlar. O zaman, ondan başqa, Ukraina halqı da bizim askerlerimizni cenkte körip, olarnıñ öyle bir qorqmayı cenkte iştirak etkenlerini körip, olar da bizim halqımıznı bilip, tanışıp başladılar, olar da bizge mutlaqa qol tutacaqtırlar. Amma diger taraftan, işte, böyle bir saqıntılar da bar, sanki dersiñ, demek, savaşta ölgen, savaşqan, cenkleşken ukrain ordusı, demek, biz ne içün qırımtatar muhtariyeti içün ölecekmiz demezlermi ki, böyle, ğaliba, tezisler artıq Bar bazı, demek, kişiler ve ordu içinde atta. Sizde böyle saqıntılar mevcutmı? Ne tüşünesiz bu mesele etrafında? Belki de şimdi erken bunı laf etmege, daa pek erte, amma artıq böyle avtonomiya meselesinde sanki dersiñ bir saqıntılar peyda olmağa başlay. Bilesizmi, bu laflar çıqalar qaydan? Kabinet, FSB kabinetlerinden. Anda çeşit razrabotkalar bar. Kerek vaqtına onı yibereler. Ne zaman bir qaysı bir Ukrainada biri çıqsa da aytsa, biz ne içün Qırımnı ne tip tatarlarğa berecekmiz, o bir asla bir aqılsızlıq. Qırımnı boşatqan soñ o Ukrainağa qoşulacaq. Anda tamır halqı yaşağan soñ onıñ aqları qorçalanacaq Avropa zakonlarınen. Bizler Avropağa tırışamız kirmege, bizler NATOğa, Amerikanen dost olıp, bütün dünyanen dost olıp, demokratik yoluna tüşecekmiz. O zaman. böyle provokatsion işler, laflar olmaz. Çünki çoqsuları, añlağanları añlaylar. Amma bu provokatsionnıy sbros deyler, FSB azırlıqları, tırışalar bizim halqımızğa böyle ne bir yana da bir benek taşlamağa. O, añlay, bilesiz, biz bilemiz mına, Ekinci dünya savaşına bütün halqımıznı asla satqın dep çıqarğan ediler. Halqımıznı, bütün. O, amma o zaman soñ, cenklerden soñ, analiz yapılğan soñ, sayılğan soñ, bu protsent taraftan baqqanda, bizim halqımız Rusiyadan ziyade bu cenkte cenk ete edi, Ekinci dünya savaşında. E, onıñ içün bizim halqımız, 300 biñ halqımız ne qadar asker berip ola bu cenkke, baqayıq, sayayıq, İsabı olacaqtır. E, bizim protsentimiz, bu iştirak et, bu cenkte iştirak etkenler az degildir, em bazı milletlerden belki ziyadecedir. Amma o, e, onı eger bir politikler laf etecek olsa, olarnen mümkün böyle e, tomalaq masada e, körüşip laf etmege. Amma ortağa onı qoyup da, meselâ, çıqıp etmege, laf etmege, onı, men bilesem, sıra tüşmey. Ükümetimiz qaviy, prezidentimiz aqıllı, bu işlerimiz, bizim milliy işlerimiz, er şey yerinde, adım-adım çezilecektir. Öyle qarşılıq bizge yapmacaqtırlar. Aqılıñızda, bizge mına Ukrainağa da mına 23 yıldan beri biz küreşe edik avtonomiya dep, bizge yol qapata ediler. Amma kim qapata edi? Bütün bu ne OPZJ, MPZJ soyları. Bütün rus FSBleri Ukrainağa oturğan, Ukrainada ministr kabinetlerde oturğan adamlar, olar Rusiyağa satılıq FSBge çalışa ediler. Olar bizge qarşılıq yapa ediler. Amma 8 yıl devamında da muhtariyet berilmedi. Çalışmalar yapıldı, amma qabul etilmedi. 8 yıl etrafına endi biz işğallar tübüne edi Qırım. O zaman da 8 yıl içinde bu OPZZden boşalmaq içün bayağı vaqıt keçti. Daa ale tutulalar generallar, neler, ministrler, satqın soyları, FSBge çalışqan soyları. Daa ale tapalar olarnı. Daa ne qadar saqlanıp oturalar, yuqlağan soyları, öyle neler, öyle soyları da bar. Ukrainanı böyle Rusiye öyle basıp aldı qoluna, birinci onı qolğa tutmaq içün kadrlarını toldurdı. Rusiye FSB kadrlarını er yerge toldurdı Ukrainağa. Soñ bizim halqımızğa qarşılıq yapqan olar edi. Olar Ukraina halqı degil, mına anda oturğan FSB adamları edi. Şimdi men bilesem, 100% olmasa da, bir 90% olardan qutulğandır ükümet, bu FSB agentlerinden. Endi añlağan, tüşüngen adamlar, olar başqaca baqacaqlar, olar qararnı başqa çıqaracaqlar. Ondan başqa da Ukraina halqı bizim, çoq yaşa, bizim, bizim cenk etkenimizni, bu cenkke qoşulğanımıznı, Ukrainanı qorçalamaq içün ne qadar areket yapqanımıznı halq, Ukraina halqı bile, olar bizge qol tutacaqlar mutlaqa. Ya mına siziñ fikiriñizce, Ukraina devleti Qırımdaki bulunğan halqımız tarafından bir de bir areket bekley bile bilemi? Ya da yoq? Mına, eninde soñunda ordu kirecek Qırımğa. Ya savaşnen kirecek, ya da ruslar andan keri çekilmek mecburiyetinde qalğanda kene kirecekler. İşte o vaqıtta halqımızdan nasıl bir areketler beklenile, asıl da beklenilmesi doğrumı ve nasıl areketler ola bile? Mına, Hersonğa yaqınlaşqanda, daa Hersonğa kelip çıqma, kelip çıqmadılar. Anda bir qaysı bir meydanda Ukraina bayrağın partizanları astılar. Amma Qırımğa böyle, böyle alda olğan soñ, Qırımda biñlernen bayraqlar köterilir er yerde. Ana bu bizim. Areketimiz, bu bizim Ukrainanı qarşılacağımız, halqımız böyle işler, areketler yapar. Bir bayraq degil, biñlernen bayraq köterilir, daa işğallar çıqıp yetiştirmegenden başlanıla böyle areketler. Amma silâhnen cenk etmege halqımıznıñ qolunda silâh yoq. Yazıq ki, ebet, olsa edi, silâhnen de eterler. Amma bu taraftan halqımız qoşulıp, Ukraina ordusınen içine, olarnen beraber bizim halqımıznı kelecekler, qısmet olsa, Qırımğa, o zaman işğallar tez-tez qaçmağa tırışsınlar, tez-tez. Kollaborantlar olarğa qoşulıp, tez-tez çıqmaq kerekler, qaçmaq kerekler. Men mutlaqa epsini qan tökeyim deyip, dep öyle tarafdar degilim. Amma Qırımdan çıqmaq kerekler. Kelmeler bütün çıqmaq kerek anda, 600 biñmi, 800, bir millionmı, olar epsi çıqmaq kerekler Qırımdan. Ana o zaman Qırımnıñ sıñırını qapatıp, Ukrainanen beraber bu bizim yaşayışımıznı, qısmet olsa, quracaqtır. Ya misal olaraq Rizağa sayacaq olsaq, mına üç eñ önemli milliy, demek, yolumızda yapacaq areketler nedir? Qırım işğalden qurtarılğanından soñra ilk yapılacaq milliy, demek, faaliyetler sırasında ne olması kerek, mına halqımıznıñ kelecegi içün? Nege eñ başta diqqat ayırmalımız? Birincide, men bellesem, Meclis toplanıp, qarar çıqaracaqlar yañı saylavlar keçirmege. Birinci. Qurultay saylavları. Qurultay, Qurultaynı yañı delegelerni saylamağa. O birinci adım olmaq kerek. Çünki bu böyle alda Meclis devam etse, biz çoq ögge ketmemiz. Men bilesem, bir toplaşuv yapmaq kerek, qarar çıqarmaq kerek, izbirkom başlama, çalışmalar başlamaq kerek, bütün halqımız bu saylavlara qoşulıp, delegelerni, Qurultay delegelerini saylamaq kerekmiz. Amma o zamanda muqayt olıp, o ne qadar o milletni sevgen adamlar, milletke yardım etecek adamlar, öyle soyları saylanmaq kerekler, yaşlar kelmek kerekler, oquğan balalar kelmek kerekler, milliy duyğusı olğan balalar kerekler de, o zaman Qurultay öyle toplansa, yañı meclis saylanıp, Meclis başlaycaq çalışmaları nasıl areketler yapmaq kerek, bu qırımtatar avtonomiyasını qarar çıqayırlar. Eger o zamanları Ukraina devleti bu qararnı da yetiştiremasa, çıqarmağa mesele deñişmeler Konstitutsiyağa. Belkim o da belkim olabilir, bilesizmi? Eger mına şu aytsam da Mariupolnı alıp başlasalar yaqınlaşmağa Qırımğa, belkim mındağı Radada toplanıp bu konstitutsiya deñişmelerini de belkim çezerler. Onı da ümüt etemiz. Ana, bu birinci, eger üç ne aytqan siz soradıñız, birinci meclis toplaşuvı qarar çıqaracaq, ekinci büyük iş saylavlar keçirecek, ana, Üçünci da, yañı meclis çalışıp başlaycaq, ebet, o zaman birinci qaseveti olacaq halqına, ne adımlar etip olacaqlar, halqını çağırtıp, bütün dünyada dağılğan soylarını çağırtacaqlar Vetanğa, yardım etecekler, evleri yıqılğan ya coyulğan evleri coyuldımı, neler malı coyuldımı, olarğa yardım etip, öyle bir halqımızğa birinci bir öyle fiziçeskiy yardım da etmek kerekmiz, moralnıy yardım etmek kerekmiz. Men bilesem, o zaman mecliste bir terbiya otdeli olur, terbiya Bizim tatar, bizim tilce aytayım, rusça olar ideologiya deyler. Men bilesem, bizge terbiya bölgesi olmaq kerek. O terbiya bölgesi çalışmaq kerek halqımız içine. Qırımtatar kimsiñ? Qırımtatar milleti kimdir? Tarihi nasıldır? Nasıl biz, baba dedelerimiz yaşay ediler, nasıl özlerini alıp bara ediler, nasıl bir-birini qorçalay ediler, nasıl biz dinge nasıl baqa edik, er şeyni baqıp çalışmalar yapmaq kerek de, bir yaşlarda mektep oquğan başlap balalarğa bir yol köstermek kerek, terbiye yolun. Meselâ, Kelip de selâm aleyküm deseñ de, seniñ ögüñe oturğan yaş bu ayaqqa turmay qolunı uzatsa, bu terbiyasızlıq. Bizge mına biz nete edik, eger boyuñ kelse yanıña selâm bergende, oturıp qolunı uzatmağa bir masqaralıq sayıla edi. Tez-tez ayaqqa turıp kele ediñ yanına, Adım yapa ediñ, qarşısına selâm berip. Mına bu elementar terbiya şeyleri qorantağa berilmegendeleri bu terbiya meclisniñ terbiya bölgüsi halqımızğa añlatacaqtır ve böyle terbiya berecektir. Ana böyle işte men körem bu işlerni, em oña inanam, bizim yaşlarımız bu cenklerce, bu yıllarce piştiler, çoq, çoq, çoq nelerni, işlerni añladılar, bilgiler aldılar. Qısmet olsa, Qırımnı boşatqan soñ, bizim halqımıznıñ böyle güzel Küreşip, ebet, kelecegi bardır, emi olur. Amin, inşallah. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa bağlanıp, böyle bir meraqlı subetni biznen alıp barğanıñız içün. İnşallah, aytqanlarıñız yerinde olur. Ayrıca, mence, böyle özümniñ fikirimni de qoşayım, tasil meselesi etrafında da çoq çalışmamız kerek olacaq, mence, demek, Ebet, Ebet, ebet. Tasil yöñelişinde inkişaf ettirmemiz ve belki de başqa ülkelerge yollamaq içün böyle bir programmalarnı meydanğa ketirmek kerek ki, gençlerimiz daa da inkişaf etsin, tasil alsınlar ve alğan bilgilerini soñra Qırımğa ketirip, Qırımnıñ inkişaf ettirilmesi yöñelişinde qullansınlar. Bu da, mence, müim sual. Ve siz de atta bu mesele etrafında çalışqan Milliy Meclis azalarımızdan birisiñiz, o sebepten bu mesele etrafında menen razı olacağıñıza emin edim zaten. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa bağlanğanıñız içün. Eyiliklerde körüşkence. Amin. Eyiliklerde körüşeyik. Milliy Meclis azası Riza Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, ATR ile oluñız. Körüşkence.